Talofa. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa atu i tatou aiga lotu i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua ua maua mai foi se avanoa tatou te toe faasoa ai i lana upu i lenei afiafi. Faatalofa atu ia Pastor Fiu, le faletua ia Hana Walesi, ia faapea le le tama taitai Bishop Elia Savai, ia faapea foi le faatonu o lenei polokalame o le Global TV, Kingdom TV. Ia o se faasoa lenei mai le aiga Eriko i lenei afiafi, atonu o lena ua outou silasila ifo i luga o le luga o le tatou live i le autu o le tatou polokalame. Ae viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, toe taitai mai o lo tatou ola ua tatou toe mafuta ai. Faasoa ai ana upu folafola i lenei afiafi. Ae tatou te le i amata, ia, tatou te amata i le viiga o le Atua, faafoi atu ai le viiga i le Atua o le na taitai mai lo tatou ola, ua tatou aulia mai i lenei itula. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory. Thy name. You are my strong. Hallelujah, glory, hallelujah. Soifua ma tatalo. Ia vaeau e lo matou Tama Silisili Ese, lo matou Alii, lo matou Faaola, ua matou toe aulia mai lenei itula, ona o lou alofa ma lou agalelei lo matou Atua. O lea e ao ona matou faafetai ai oe lo matou Tama, matou te siitia atu o le matou viiga, le faafetai ma le faamanu i lau afio, aua ana le seanoa oe matou te le aulia mai lenei itula. Viia ma saga viia ai oe lo matou Atua. Ua mou malie atu le malamalama sa feagai ai i matou, feau o galuega ua e tofia ai i matou, a o lo o faapea ona tumau pea le agalelei o oe lo matou Atua. Lo matou Tama i lenei afiafi e tuuina atu ia te oe polokalame lou afafine lo matou Tama. Le natia le faatauvaa lo matou Atua o lo auauna, a ia siitia pea o le mamalu o oe lo matou Atua. Ia faapea ona tumau mai pea le faauuga o oe lo matou Tama. Ia alu ai lau upu lenei afiafi ma le mana, ia aiaina ni agaga o faalogologo mai i luga o le ea lenei afiafi lo matou Atua. Lenei po Tama pe a matou malolo, auina mai ou agelu e taitoalua mai i matou, ia matou aulia i le aso a taeao, foi le viiga i lau afio. Ina le tatalo i lenei afiafi lo matou Atua, e ala atu i lou suafa o matou valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, viia le Atua. Ia, o lenei polokalame, ia o lo o tuuina sao atu i i Falelatai i le tatou hotel lea o le Survivor Beach Resort. Ia, atonu e i ai le taimi e alu ma motusia ai le laina ona o le mamao mai foi tua nei, ia e taumafai atu lava e faaoo le tatou polokalame i lenei afiafi, faatasi mai le agaga o le Alii. Ia, o le pei ona tuuina atu i luga o le tatou screen, o le tatou tusi faitau o le Roma e 8, lona fuaiupu e 31 i le 35. A maua sou taimi, ia e mafai ona e faitau auiliili ma atoatoa i lenei tusi faitau. Ae o se faamalosi lenei afiafi, o le faapea lona faaautuina, o lenei se a se tatou upu i nei mea. O lenei se a se tatou upu i nei mea. I le tusi a Roma i lona fuaiupu e 31, o lo o i ai se fuaiupu faapea, o lenei se a se tatou upu i nei mea, afai ua au mai i tatou ma le Atua, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? O le alofa lena ma le agalelei o le Atua ia te i tatou. Tele taimi e lutia ai le tatou savaliga i fita ma faigata, tatou te fesiligia ai le alofa o le Atua. Tatou te faapea ifo i le Atua, o ai pe aisea i tatou ua oo mai ai nei faafitauli. Ae ou te talitonu, ma e te talitonu foi o oe o le fanau filifilia a le Atua, O i ina o lo o galue mai ai le agalelei o le Atua i totonu o faafitauli. O tua atu o faafitauli o lo o taoto mai ai se polokalame lelei a le Atua mo oe ma au. Ae, ae le taimi tatou te fesiligia ai le alofa o le Atua, o lo o fai mai le fuaiupu e 32 o le Roma lava lea e 8 faapea mai, O ia lava sana lē faasaoina lona lava alo, a ua tuuina mai ʻo ia e sui ai, e sui ai i tatou uma lava, e lē foai fua mai ea e ia iā te i tatou mea uma lava faatasi ma ia i se a? O lenei fuaiupu e avea ma luitau foi i lou nei tagata, ona e i ai foi taimi e oo mai ai ia te au ni lagona e e faapea ifo ai le manatu i nisi o taimi, e faigata pe a oo mai luitau e te lagona lava le e ta te question ina question le Atua ma lona agalelei ia te ita i lea taimi ma lea taimi. Ae o lea e manino mai totonu o le fuaiupu e pei ona ou folafolina atu, o ia lava sana lē faasaoina lona lava alo. O i tatou te iloa ma mautinoa ai le alofa o le loloto lautele o le Atua ia te oe ma au. Fai mai ua na lē faasaoina lona alo ona o le faamagaloina o o tatou agasala, faasaoloto mai i tatou le leaga. Ua na lē faasaoina ai lona alo Iesu Keriso, a ua faapea ona faasatauro ia te ia. O le o le satauro e le se mea e foliga matagofie i se vaai, ma ou te talitonu foi e leai se tasi e mafai ona faatinoina lea togiola, ua na o le Alo o le Atua. Ou te talitonu foi ua nofo ua e nofo silafia ma lou iloa foi i le Afioga Paia a le Atua ma Lana faaolataga. Ana leai le togiola na saunia e le Atua e le au la tatou viiga. O le sootaga lea o le tagata ma le Atua, o le maliu lea o Lona Alo Iesu Keriso. O le a ea la sau upu? O le a sau tala i le alofa lea o le Atua? Lona alofa tunoa lea ua faamagalo ai o tatou agasala. E leai sau mea e faia. E leai se mea e faia, na o lou taliaina o le faaolataga ua saunia mo oe ma au. Amuia la oe, amuia au. Ua maua le faaolataga ona o le alo o le Atua. E le gata ina fai mai ua foai fua le faaolataga, ua osia le feagaiga a le Atua ma i tatou e ala i le maliu o Iesu Keriso. Ae fai mai le fuaiupu e 34, O ai se na te faasalaina mai? O ai se na te faasalaina mai? Ua tuuina mai lona alo e maliu mo i tatou, ae toe fai mai, O ia ua maliu ma toe tu mai, ma ua nofo o ia i le itu taumatau ma avea o ia ma fautua, ma fautua mo i tatou. E lagona le le faatauvaa ina ua sailiili le upu a le Atua i lenei, nei, nei afiafi, ia po o lenei foi aso. Ma ua faamautu mai ai i lou mafaufau ia le tatou vaivaiga, taimi e oo mai ai faigata ona tatou faapea lea ua le manatu mai le Atua ia te i tatou. E oo mai o puapuaga a ua tatou toe fulitua i le Atua. Ua tatou faia o mea uma i lo tatou poto, ua faaali lo tatou atamai, ua faaali lo tatou malosi. Ae o le Atua o lo o soifua pea, o Ia e tatau ona tatou ui i ai i taimi o faafitauli, e ala lea i lo tatou tulivae ma lo tatou loto faamaualalo. O lo o soifua o Ia fai mai na maliu, ua toe soifua mai o Ia, ua toe tu mai o Ia, ma ua avea o Ia ma fautua mo i tatou. E le fuaiupu lena e 34 pe a maua sou taimi, ia toe faitau atili ai. O se mataupu e ese ma le matagofie i lau suesue atu ai foi i lenei afiafi. O ai oe, o ai au ua manatu mai ai le Atua. I le mataupu lava lea e 8, Roma e 8, i ona fuaiupu e 15, pei ona tatou faalogologo mai ai i le pese, pei ona amata ai le tatou viiga i lenei afiafi. Roma e 8 i lona fuaiupu e 15, fai mai, ua avea i tatou ma tama fai. Ua avea i tatou ma tama fai. O le maliu o Iesu Keriso, na avea ai i tatou ma tama fai. Ua sa taua i taua o tagata nuu ese, ae o le osigataulaga po o le faaolataga a le Atua, ua avea i taua ma tama fai. O lea e saga vivii ai pea le loto i le Atua, ona o lona alofa tele ia te i tatou. Ua le gata ina aumai fua le faaolataga, ae ua avea Iesu Keriso ma faufautua mo oe ma au, a ua avea foi oe ma au ma tama fai. So viia la le Atua. O se ata manino foi i le matafaioi foi a Mose na fai, a o avea o ia ma taitai le nuu o Isaraelu. Sa tu faapuluvaga ai mo lona nuu o Isaraelu. Fai mai sa toatā le Atua, ina ua foi mai Mose ua fai le povi auro, ua fai ma atua, ua ifo ma tootutuli ma tapuai ai lona nuu o Isaraelu. Ae o le matafaioi a Mose i i, sa faapea ona tu faapuluvaga. O se ata manino lea o le galuega a Iesu Keriso o lo o faapea foi ona faia mo i tatou, o lo o tu faapuluvaga, ua avea o ia ma faufautua mo i tatou. Ae o le Atua foi, o le alofa, o le Atua o le alofa mutimutivale. E i ai le taimi e liliu ese ai le ita a le Atua ia te oe ma au, pe a i ai se isi e faufautua. So o i la, tatou te iloa ai, e i ai le intercessor, o le role lea a Mose sa fai i lona nuu o Isaraelu, sa fautua i le Atua, sa faatoga i le Atua, ia aua ne i oo lona toasa i lona nuu o Isaraelu. Fai mai na ona salamo ai lea o Ieova i le leaga na fai, a faaoo atu i lona nuu. O le loloto lea o le alofa o le Atua, o le lautele lea o le alofa o le Atua, o le maualuga lea o le alofa o le Atua ia te oe ma au. Tele naua o tatou sese. A fai tatou talosaga i afiafi, e i ai lava le faatoesega. So o se tatou talosaga, o se tatou moliga, o se tatou viiga i afiafi taitasi i totonu o tatou aiga, tatau lava ona i ai le faatoesega, ona e sese lava tagata i aso uma, e faatoese i le Atua, ona o a tatou sese ma a tatou leaga. Ae o le Atua, o le Atua e faafofoga tatalo. E faafofoga tatalo, fai mai na faalogo le Atua iā Mose, o lea na faasao ai lona nuu. E faapena foi la le matafaioi ua fai e Iesu Keriso mo oe ma au. Amuia oe, amuia au. O le alofa tunoa o le Atua e le mafai ona tuulafoai i tatou. Tusa po o le a le loloto o le agasala ua tatou oo ai, ae a tatou liliu i le Atua ma o tatou loto faamagalo, fai mai e amanaia ai i tatou e le Atua. Ae a tatou faaletino, fai mai e inoino le Atua pe a faaletino o tatou tagata. E foliga mai foi lea e tatou te vivii, a o le loto e le o i ai, e le o atoatoa. La e tatou te iloa le Atua, tatou te tautau le alofa o le Atua. O i ina o lo o i ai lava lo tatou lape foi i le tatou savaliga. E tatau ona tatou o ma le faamaoni i le Atua, ia avea i tatou ma tagata tau faamaoni mo le Atua, ia avea i tatou ma tagata e filifilia i le Atua. Fai mai ua tau amiotonu i tatou ona o le lelei o le Atua. So viia la le Atua, faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei ia te oe ma au. Lenei vaitaimi vaai atu ma le alofa i nai fanau aoga le tele o faafitauli ma faigata ua oo mai fesuiaiga o le ola nei, ona o le poto ma le atamai ua ua fou mai i totonu o tatou nei foi atunuu. Tatou vaaia le tele o misa i totonu o va o fanau, aoga, ia ma nisi foi ua faatupuina le faalavelave ma aafia ai nai fanau talavou. O se faamalosi foi lea mo oe le talavou i lenei afiafi. Po o ai se talavou e maua mai lenei faasoa, ia aua ne i ai se lagona faavaivai ia te oe le talavou. Ia e manatua o lo o i ai e o lo o tatalo mo oe, o lo o i ai ou matua, o lo o fai ma prayer intercessor mo oe le talavou, o lo o i ai lou faifeau o lo o tatalo mo oe. Ia e talitonu i le Atua o lo o faapea ona e auauna i ai. Aua ne i avea suiga o le ola nei e fai ma auala e aveese ai lou ola faatuatua i le Atua ma lou ola talitonu i le Atua. O ou matua, o i latou foi ia o lo o tu faapuluvaga. O uiga o le upu tu faapuluvaga, o latou o lo o tatalo faatauanau i le Atua i le ao atoa ma le pō, e faamanuia ia te outou aemaise tupulaga talavou. E faamalosi atu ai i lenei afiafi, o ai lava se talavou o maua mai lou nei leo, e o lenei afiafi e ala i le upu a le Atua, o lo o faapea ona tu faapuluvaga o tatou matua e ala i le tatou tatalo, a o lo o fautua malosi foi Iesu Keriso i lona Tama e alofa e faafofoga mai i a tatou talosaga. So, o le talavou lenei afiafi, ia faamalolosi, faamoemoe i le Atua, o le tatou ola lea. Faamoemoe i le Atua e maua ai lou saolotoga. Ia faapena foi le tatou matafaioi ia matua. E i ai taimi ua lagona ai le tatou leo ua tatou sa'i i a tatou fanau. Ae o le faamalosi, aua ne i tuua lou tiute. O oe o le matua, ia e tu faapuluvaga mo lou aiga. Ia e tulivae le tatalo mo lou aiga, o le nuu, o lau ekalesia, o lou Malo foi o Samoa, ia ma le lalolagi atoa. Ia avea oe ma se tagata e e sulufai atu ai lou aiga, sulufai atu ai lou ekalesia, e ala i lea i lau, i lau tatalo ma agaponu. Ia e tu faapuluvaga e oo mai ai le saolotoga, e oo mai ai le faamalologa, e oo mai ai le faamamaina o a tatou agasala faapea ona tatou faia i lea taimi ma lea taimi. Ia tatou faamaualalalo i luma o le Atua. O le sili lava mau o lo o faapea ona tatou, aemaise tatou matua, pe a ula vavale ma faalogo tata tatou fanau, ona lagona lea o le leo fai mai ua le iloa po o le a se isi upu, o le a se isi tala a toe fai fanau, aua, aua matua, ia e manatua o oe o le e tu faapuluvaga mo lou aiga, ia e onosai, pay the price, totogi le tau. Sa e ula vale, sa ou ula vale, ia tatou totogi le tau. Ia tatou agapogi mo tatou aiga, tatalo mo tatou aiga, tatalo mo tatou ekalesia, tatalo mo le tatou atunuu. O lou na tiute, o lou na faiva sa tofia ai oe e le Atua. Aua e te faatalitali se e alu, me se o alu a le faifeau se i tatalo mai ma lau fanau, ua ou le lava. Leai, o lou tiute lena, e mafai ona e tu faapuluvaga mo lou aiga. Aua e te faamoemoe i se tagata, aua e malaia le tagata e faamoemoe i le tagata. Ia, o se faasoa puupuu lena i lenei afiafi. Ae toe faamanino ma toe faamalosi atu pea, o le a la sau tala, o le a ea sau upu e tatou te tali atu ai i le Atua e ala i Lona alofa. E le tatau ea ona avea oe ma a'u, ma tagata e talia le Afioga Paia a le Atua. A faapea e tatalo taeao, lauga mai le upu taeao, o ananafi, o nei, ae na o le faalogologo ae le talia, o le a ea le aoga? O le lea e le aoga tatou te faalogologo ae le o aoga mo i tatou. Aua foi e te tilotilo mai i le tagata o lea e faasoa atu, faapea e, a o le fia, fia faasoa mai ea la a o le sifi. O ka se, e le lelei lana amio. Aua e te tilotilo i le tagata o lo o avatua le upu, a ia e, ua avea ia le, ia i matou ma tagata e auala atu ai le upu a le Atua, ia faamanuia ai se loto o faalogologo mai. Ae aua e te, te faamasino i le tagata o lo o alu atu ai le upu, aua o le isi lena mea e taliagata ai e le tagata le upu a le Atua, e tilotilo i le tagata. Ae e le o faapea ona e le o i ai se agaga e talia le upu la e aumai e auala mai i le auauna a le Atua. E faamasino, o le isi na, le isi na itu e vaivai ai tatou, e muamua ona tatou faamasino i le tagata. E tatou te faamasino ae tatou te le faapea ifo, o le a le aoga o le upu la e sau, la e folafola mai, e aoga ea le la upu mo oe ma au. Ia, o le a la sau tali? Aua o le a foi sau upu? Aisea foi tatou te faapea atu ai i le Atua, pe aisea e oo mai faigata, aisea e oo mai puapuaga, aisea e soua ai le tatou savaliga. Ae faafetai i le Atua i Lona Alo pele o Iesu Keriso ua aumaia mo i tatou le faaolataga, ua avea i tatou ma tamafai, ma ua avea ai o Ia ma sootaga o la tatou viiga, ua au ai le tatou viiga i le mamalu o le Atua. Ia, o se faamalosi puupuu lena i lenei afiafi i le tatou aiga faalogologo mai. Ia, faapea foi si o matou aiga ua tuua i lenei afiafi, ia ma nei aso e lua, ia ona o polokalame foi a le Ofisa i Falelatai nei. Ia, ae talitonu le loto o lo o faapea ona puipui ma malutia lo outou ola i aao agalelei o le Atua. Ia, o se polokalame puupuu lena i lenei afiafi, ia sao ma uli ia outou faiva o totoe i lenei aso. Faatasi mai le Agaga o le Atua e toe faamalamalama atili lana upu, ia faapea ona aiaina i se agaga o faalogologo mai, ia ma maua mai lenei, lenei faasoa, ia, ae tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, i le aso taimi faapenei, i le aso lua foi o le vaiaso fou. Ia, ae faauma le tatou polokalame i se tatalo. Viia lava oe lo matou Atua i lenei afiafi, ua uma le galuega a lau tagata lo matou Tama, ae o lau afio e faamalamalama atili le agaga o oe lo matou Atua, fesoasoani e o faalogologo mai. Ia talia lau upu lo matou Tama, aemaise foi lou nei tagata faatauvaa e ala atu ai le feau a lau afio, tumau mai pea lau faauuga, lau faamalologa lo matou Atua, matou taitai, o matou faifeau, lo matou Tama, ia faapea ona i ai lau faamalologa ia te i latou uma ma lau faauuga ia tumau i luga ia te i latou. Si o matou atunuu o Samoa, tuuina atu i ou luma lo matou Atua, ia matou ola ma matatao i lau afio lo matou Atua, lena la matou olega lenei afiafi, i le suafa o oe lo matou Atua, matou alaau atu ai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia, se i toe tuu atu le tatou musika lea, ia faauma ai le tatou mataupu lenei afiafi. Glory, hallelujah. Hallelujah, Jesus. same. See, all for my Ua whai au mawhai. Glory. Hallelujah, Jesus. I o te ma le afiafi. O tai tele lau alofa ma lau agalelei. Whai. Manuia tele lenei afiafi tatou aiga, toe feiloai foi, soifua ma ia manuia. Glory.